Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Daftar Sehat. Semoga penonton setia Daftar Sehat selalu diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Pada kesempatan kali ini saya ingin menyampaikan cara mengatasi muntah darah dengan tanaman, yaitu dengan cara alami. Ya, bagaimana cara mengatasinya? Ya, sebelum dilanjut videonya, jangan lupa like, subscribe, dan nyalain loncengnya. Muntah darah atau hematemesis adalah gejala ketika seseorang memuntahkan sesuatu dari mulutnya yang disertai dengan sejumlah darah. Muntah darah biasanya berasal dari saluran pencernaan bagian atas, seperti lambung dan kerongkongan, maupun juga dapat berasal dari perdarahan hidung yang tertelan. Darah yang keluar biasanya berwarna merah, kehitaman, atau merah terang. Penyebabnya, pendarahan yang terjadi akibat adanya robekan di lapisan kerongkongan atau lambung. Robekan tersebut dapat disebabkan oleh apapun yang memicu tekanan secara tiba-tiba, lambung atau kerongkongan. Misalnya batuk dan muntah berulang-ulang. Ya, biasanya seseorang itu gastritis atau penyakit lambung parah dan juga cedera pada saluran cerna. Ada yang tahu dengan ini? Bunga ekor kucing. Ya, karena bentuk bunga ini mirip sekali dengan ekor kucing. Ekor kucing ini biasanya ditanam sebagai tanaman hias di pekarangan rumah atau sebagai tanaman pembatas pagar. Bunga ekor kucing ini berasal dari Hindia Barat. Selain sebagai tanaman hias, bunga ekor kucing juga mempunyai manfaat sebagai pengobatan. Bagian tanaman yang digunakan untuk pengobatan adalah bagian bunganya. Ya, bunga ekor kucing ini memiliki kandungan yang kaya akan kimia, sehingga sangat efektif untuk mengobati muntah darah. Ya, caranya bagaimana untuk mengolah bunga ekor kucing untuk pengobatan muntah darah? Ya, sangat mudah sekali. Ambil bunga ekor kucing secukupnya, kunyah bersama pinang putih, jahe, kencur, dan daun pulai yang masih muda. Lakukan pengobatan ini setiap hari. Jika dengan cara ini tidak suka, lakukan cara berikutnya. Ambil bunga ekor kucing secukupnya. Setelah itu, lumatkan dengan gula merah secukupnya. Kemudian diamkan. Ya, selesai itu baru dikonsumsi. Ya, caranya sangat mudah sekali untuk mengatasi muntah darah Anda. Ya, semoga kalian yang memiliki masalah muntah darah segera cepat teratasi. Insya Allah dengan kita sabar dan ikhtiar, insya Allah kita dapat mengatasi muntah darah. Ya, sekian videonya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.